Alors, comment est née l'idée de cette exposition? Elle est née en fréquentant et en travaillant avec un collectionneur belge, belgo-brésilien, qui vit entre la France, la Belgique et le Brésil, qui s'intéresse à l'art sous toutes ses formes, depuis Dada jusqu'à aujourd'hui, et qui collectionne en particulier deux choses qui sont liées à la lumière. L'une, c'est la photographie et l'autre, c'est le néon. La prima tappa di questa mostra è stata alla Maison Rouge a Parigi e era stata concepita per gli spazi della Maison Rouge. Quando abbiamo deciso di portarla qui, con David abbiamo immaginato che la tappa romana, visti gli spazi, dovesse essere completamente molto diversa, perché in verità lo spazio della Sala Enel, qui dove ci troviamo e dove è ospitata la mostra, è uno spazio completamente diverso da quello di Parigi e quindi l'abbiamo un po' riimmaginata. Che cosa si aspetta, che cosa trova il visitatore? Il visitatore trova una mostra che si lega moltissimo a questa dimensione spaziale e architettonica, sebbene tenga ben presenti tutti i temi che erano stati toccati anche nella mostra parigina, che sono quei temi che gli artisti con il neon hanno toccato nel corso della storia, quindi dagli anni 60 ad oggi, quindi il rapporto con il linguaggio, il rapporto con la poesia, il rapporto con appunto la politica, il rapporto con lo spazio architettonico e urbano. La matière lumineuse de l'art, nous on s'est intéressé à une matière lumineuse en particulier, le néon. Mais ce qui nous a intéressé justement lorsqu'on accole le mot matière et le mot art, c'est de passer au mot forme. Et toute cette exposition, en fait, elle décline les différentes formes que peut prendre cette matière lumière lorsqu'elle est travaillée physiquement et intellettuellement par les artistes. Il neon, da quando è stato esplorato nell'arte contemporanea, cioè a partire dagli anni 60, ha avuto una sua continuità così forte, così presente e ancora così vitale. Quindi in qualche modo nel corso di questa sua storia il neon è diventata una materia nobile dell'arte, cioè qualcosa che non è più una materia occasionale, ma ha acquistato nel corso del tempo una sua nobiltà. Il y a eu, à partir des années 60, trois principaux foyers où des artistes, des groupes d'artistes très restreints ont travaillé de manière assidue et ardente la question du néon. Il y avait un foyer aux États-Unis, un foyer en France et un foyer extrêmement important en Italie. Donc l'Italie est, on va dire, est historiquement et je pense aussi philosophiquement liée aux matériaux néons. Que ce soit les artistes du cinétisme, de l'art optique, que ce soit évidemment les artistes de l'arte povera, mais surtout Lucio Fontana, qui n'est pas présent ici, mais qui est, je dirais, c'est le repère historique qui ancre cette exposition, Fontana étant le premier artiste en Europe à réaliser une œuvre entièrement en néon à l'occasion de la Triennale de Milan.